بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъер букӀанаха конкурс гьабун гурищха? Щибаб классалдаги гьабуна, гӀисинал хутӀун, цӀакъго байбихьулев чи хутӀун, хутӀарал кинал классазда гьоркьобги гьабуна конкурс. Махалъ, хадуб щибаб классалдасан бергьарал чагӀазда гьоркьобги гьабунаха нилъеца конкурс. Конкурс гьабуна нилъеца каки чуриги как байкӀиялъул гьоркьоб. Нилъеда киназего рагӀунги батила, лъалебги батила, лъалеб батичӀунани, нилъеда нилъер хъе дин босун вачӀанаха авараг МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасул рахъасан гурищха? Дин босун вачӀарав аварагас нилъеда абунаха, гӀелму тӀалаб гьабизейила щибав чиясда тӀадаб бугилан, гьебги нужеда чангуна бицулеб рагӀун батила. Гьанже даб хӀадис бичӀчӀизабулел чагӀаз, жакъа 1400 соналъ хадурги рачӀун, хасго нилъеда дав аварагасул рагӀаби гьеб мехалъ нилъеда ричӀчӀулародалха. Гьелъ дал ричӀчӀизабулел чагӀаз рагӀабадал абулеб буго, цере рукӀарал чӀахӀиял гӀалимзабаз, гьагъаб щибав чиясда тӀадаб буго гӀелму тӀалаб гьабизейила абураб жо бугила, щивав чиясда тӀадаб букӀула, жив-жив щвараб бакӀалда тӀадабха. Гьанже мисалалъе, нуж киналго 7 сон баралдаса тӀаде хун ругел чи руха, уже бищун чӀахӀиял 14, 15 сон батилаха. Нужеда тӀадаб жо щиб жоха кколеб? 7 сон баралдаса эбел-инсуца нилъеда абизе ккола, нилъеда малъизе ккола как базе, кӀал кквезе. Гьела хурхарабщинаб ругеха. Гьанже 10 сон бараб мехалъ уже кьабизе бихьизаб мехалъ, балебги гьечӀони, кӀалги кколеб гьечӀони нужеца, какги балеб гьечӀони, нужеда кӀолебги букӀаго кӀал кквезеха. Нужеца гьабулеб гьечӀони, нужеда кьабизе бихьизабунги буха. Щай гьаб гьадин гьабулеб бугеб? Щайгурелъул нужеда тӀадаб жолъун бугелъха уже гъаб. Нуж кколел руго тӀадаб жо тарал чилъун. Хадубехун уже 13, 14 сон бараб мехалъ, нуж лъугьине рукӀизе, кинабго букӀизе кколеб хӀаласан нужеца тӀубалелъун. Гьанже умумуз жударго нужее кваназеги, гьекъезеги, ретӀизеги кинабго гьабизе кколеб букӀиналъ, жудедасаго лъикӀ лъалазда цере малъизелан ритӀунуха нуж мадрасалда. Гурищха, жударго заманги гьечӀого, махалъ жудедасаго лъикӀ малъулез, дозухъги гӀенеккизе, доз абухъеги гьабизе. Гьанже нужеда тӀадаб жо нужеца тӀубаялъе нилъеца ургъун букӀараб жо буха гьаб конкурс. Конкурс гьабиялдалъун нужеца, нуж итак нужеца лъазабизе кколеха, итак нужеда тӀадаб жолъун бугеб, гьеб лъазабизеха. Амма конкурсалъул цо бугеб гӀунгутӀи бу, щиб лъалеб нужеда? Конкурсал киналго бергьун вукӀуларохъани. Бергьун вукӀула кинав чи? Бергьун вукӀула жинца тӀадчӀейги гьабурав, гьеб мехалъ бищунго кӀудияб борхатаб жиндир цельги лъурав чи бергьула. Жиндир бищун кӀудияб къасд, ният, гьебги лъурав цеве, гьеб мехалъ гьелде бищунго цӀакъ-цӀакъги бахъарав чи. Гьанже цӀакъ бахъиялдасан букӀула хадал унгого дура чӀахӀиял мадрасалиги ун дураго чӀезечӀун гӀелму тӀалаб гьабулел чагӀазе букӀула абулеб, къасес гьардилъги рахъунги, къасе кьизе кьичӀоги цӀалдезе кколила нужее эб щвезе къварагӀун батанила амха. Гьединан гьабун гуронани, щулеб жо гурила эб гӀелму лъай. Къасе гӀорцӀизегӀан кваназе кванан, гӀорцӀизегӀан кьизе кьижун гьедин щулеб жо букӀулайла эб. Гьанже нужеца цӀакъ бахъиялъул гьабизе кколеб щиб жоха? Нужеца цӀакъ бахъиялъул гьабизе кколеб жо буха, хотя бы бакъ щвезегӀан дура кьижун вукӀичӀого, гьеб мехалъ бакъ баккизегӀан гӀаги адиги рахъун, рогьалил какги бан гьадаб бакъ баккизегӀан заманаялъ нужерго дарс цӀали. Нужеда лъазабейила абураб жо лъазаби. Гьединго къаде бакъани заманаялъ расандилел дура гьанире кӀанцӀелел къватӀире ругонаниги, маркӀачӀу как ахӀараб мехалъ, рокъоре нахъруссараб мехалъ, маркӀачӀуялдаса бугулиялде гьоркьобги. Гьеб кӀиябго заман бищун лъикӀаб жо лъадулебги, жо лъазабизе лъикӀаб заманиланги абулев. Гьеб заманаялъ гӀаги цӀалдезе цӀалдун, гьединабниги цӀакъ бахъи букӀизе кколаха нужерги. Гьанже как байги кӀал кквейги абунаха щивав чиясда тӀадаб бугила амуха. Дов аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадисалда рекъонги, Махалъ нилъеда умумуз абулеб букӀиги, гьаниб малъулеб букӀиги бан, гьеб какги кӀалги нилъеда тӀадаб жо буха гьабизе, итак-итак. Гьелъие бачулеб конкурсале хӀадуриги, гьелъул кӀвар гьабиги, гьебги нилъеда тӀадаб жолъун кколаха. Гьанже даб цельги абичӀищха нилъеца, кӀиго жо букӀизе ккола, ниятха, цель лъезе ккола нилъеца тӀадегӀанаб, кӀудиягӀанаб. Нилъеца цель лъун батанани цохӀо конкурсалда бергьизейила абун, гьеб жо гӀодобегӀанаб, гьеб мехалъ рикӀкӀулареб цельлъун кколеб буха нилъер. РикӀкӀулареб ниятлъун кколеб буго цохӀо конкурсалда бергьизейила абураб ният нилъеца лъунани. Нилъеца ният лъезе кколеб буго, тӀоцебесеб иргаялда нилъеда тӀадаб жо гьабизейила абун, кӀиабилеб Аллагьасеги аварагги нилъедасан разилъун вукӀизейила абунха. Зулкъарнайнила абурав чи рагӀун вукӀарищ нужеда? Кинабниги дуниял бахъарав, кинабниги дуниял адхъуванлъи гьабулев, анлъго материк батанигиха, чан хӀукумат батанигиха, гьеб дамахъа дасул заманаялъ кигӀан щиб букӀун батаниги, гьеб киналаго ад ханлъи гьабулев вукӀана абулеха, Адам гӀалайгьиссаламасдасан байбихьун ункъо чи. КӀиго капурав вукӀана, кӀиго бусурбанав вукӀана. Капуразул бициларо нилъеца, бусурбанав Сулейман гӀалайгьиссаламги, Зулкъарнайни абун, махалъ Къуръаналдаги нилъеда дасул бицен батулеб, цояз авараг вукӀана довел абулха, цояз кӀудияв Аллагьасе вокьулев, Аллагьасул лагъ, Аллагьасул вали вукӀана абул. Гьедас гьикъо ракӀарун киналниги цӀодоралщинал чагӀиха. ГӀакълу бугел, цӀодорал, гьединал чиги ракӀарун гьикъун буго даза, жиница гьаб дуниял бахъийилаха, кинабниги дуниял бахъи. Гьеб жойила жинда цохӀо дуниялалъе гӀоло, ха, кинабниги дуниял захватить гьабурав чийила абураб жоялъе гӀоло вукӀине, гьеб жо жинда гьитӀинаб жолъун бихьулеб бугила. ГьитӀинаб цельлъун бихьулеб бугила. Жинца кинила сапар байбихьила, кинила жо вахъила къватӀу гьеб бакъ баккудаса бакъ тӀерхьуде, гьоркьоб бугебщинаб ракьал захватить гьаризейилан. Даседал, имахадав гӀакълу бугел цӀодорал чагӀаз жаваб кьунила, дуца къасд лъе, дуца ният гьабе дуниялалъеги ахираталъегийилан абунха. Дуниялго бахъизеги бахъун, дадинав лъикӀав чияс, дадинав гӀадилав, справедливыйха, витӀарав чияс киназаго тӀад ханлъи гьабураб мехалъ, досул ханлъиялдаги течӀеб мехалъ, дас зулму гьабулеб, бикъулеб, хъамулеб, квешлъи гьабулеб, зарал гьабулел чи дура течӀеб мехалъ, гьема досул даб лъугьула ахираталъеги пайдаялъунха. Гьелъ дуниялалъе нилъеда итак тӀадаб лъазабизе кколеб жоялъе конкурс гьабунаниги, цохӀо конкурсалда къокълъун нилъер, гьемаха, къасдги ниятги хутӀизе бегьуларо. Гьанже конкурсалда бергьизе бергьана, конкурсалда участвовать гьабуна, гьелдалъун нилъеда тӀадаб какичуриги как байги нилъеца тезеги бегьулароха. Хадубехунги нилъеда лъарараб хӀалдасан жигиги цӀакъ мухӀкан гьабулел, жигиги цӀакъ, гьемаха, лъикӀ гьеб балеллъун нилъ рукӀизе ккола. БичӀчӀангури. Нужеца ниятги гьединаблъун лъезе кколаха. Гьанже нилъее цо дагьаб жо нилъер директор МухӀаммад ГӀарифицаги бицила, гьемахалъ ас бицаралъухъ гӀенекке, гьемаха гьитӀинабго мавлидги цӀалун, гьема нижеца подаркабги кьелан бергьарал чагӀазеха. Хадуб гьитӀинабго мавлидги цӀалун, киназего кьелаха подаркаби. Гьаб нилъер цӀалиялъул мадрасал букӀа, школ букӀа, гьав чи лъикӀ цӀалана яги квеш цӀаланилан абураб жоялъул хал гьабула нилъер ахирал, гьабуларищха? Экзамен кьолеб махалъ, школ лъугӀулеб махалъ, гьеб махалъ гьабулаха нилъер, кьола нилъер къимат. Гьав чи лъикӀ цӀалана, квеш цӀаланилан. Гьанже гьабсагӀат нуж 7 сон барал, 10 сон барал гӀисинал чи руго. Гьанже тӀубараб гӀумруялъ нуж Аллагьасе бокьахъе хьвадаралищ, лъикӀал гӀадамалищ рукӀарал, квешал гӀадамалищ рукӀарал нилъха. Нилъее къимат кьолеб бакӀ буго, гьадаб ахирала нилъ холеб махалъ гьечӀищха, нилъ диналайищ хварал, яги динала гьечӀогойищ хварал, гьадаб бакӀ буго нилъер хал гьабулеб бакӀ. Ахир, гьадаб бакӀ. Гьанже гьадаб ахирала чи иманала, исламала бусурбанго хвезе ккани, гьимаха гьадаб жо ялъа рукӀула сабабалха. Нилъеца гӀумруялъ гьабураб жо, гьабураб жояла бараб букӀула Аллагьас гьедин гьамугудаб ахир. Нилъер битӀун ккейги, квеш ккейги. Гьанже щибил абунани, нилъеца, нилъеда цадахъ ругел рукӀа, гьимахалъ гӀагарлъи букӀа, цадахъ цӀалул рукӀа, кинал чи, гьадал чи нилъеца гьадазехун нилъ кин рукӀулел? Дазулъ рагъун, дазулъ гьваби кинигищ нилъ рукӀулел, ялъуни вацал кинигищ рукӀулел? Гьимахалъ нилъеца какалищ радулел? Гьима каказул миллат гьечӀого, гьагъадинщ нилъер гӀумру араб, гьагъаб жоял бараб кӀулдаб ахир. Гьимаха гьадаб ахирала бараб кӀула, даб нилъеда рагӀулагури хабалъ гӀазаб, даб хубалъила чи, квешав чи данде къадула, хабалахъ гьочӀал цохъе раккилдухъ. Гьима даб жужахӀалъул, цоги-цоги нилъеда гӀемераб жо рагӀулаха, рагӀулагури ахиратал букӀойилан. Гьадаб жо буго гьимаха гьадалаги бараб. Гьадаб ахир мекъи ккеялаги, битӀун ккеялаги бараб буго гьадаб жо, дуба. Къиямасеб къоялъ рукӀулел захӀмалъаби, жужахӀ, алжан, бигьалъаби, захӀмалъаби, кинаб жо гьадал бараб буго. Гьадаб буго нилъеца гьанжеялъ нахъе байбихьун, гӀумру гьабиялда бараб нилъ, сверун ругел гӀадамазехун, Аллагьасдехун нилъ кин рукӀулел. Цоги нилъеда рагӀула, балугълъизегӀан, 15 сон базегӀанха, лъималазе мунагь хъвадуларилан. Амма лъайха нужеда, нужеца гьабураб, цуязе гьабураб хӀалхьалъи букӀа, нага цуязул жо бикъа, ялъун дазухъа бахъе гьадаб жо, гьадайнаб жо букӀулареб, гьадайнаб жо нужее гьанжего хъвадулеб. Балугълъараб нужеца бецӀизе кколеда, чӀехӀелгӀармаги бецӀизе кколеб. Чияр жо нилъеца гӀодобе тун бата гьимахалъ, яги цо нилъехъе щулеб бакӀазда бихьа, нилъеца гьадаб жо квер хъвазе бегьуларо гьадал. КагӀан багьияб жо букӀаниги, нилъеца бугелъул тезе ккола гьадаб жо, бетӀергьабазул жо бетӀергьабазе тезе ккола. Гьеб жо нужеда лъамкӀизе ккола кидаго. Гьанже МухӀаннабицаги бицандаб, нуж 7 сон баралдаса нужеда как базе, каки чури бакизе, малъизе, гьадаб жого нужер умумузда букӀизе кколеб жо, умумузе адиб бачӀулеб жо буго гьадаб жо. Гьанже дазухъа бажаруларого, гьимаха, яги дал регӀичӀого, гьелъ гьимахалъ дазе кумек гьабун, дазухъа лъунчӀеб жо гьабулел чи руго мадрасаха. БичӀчӀанго нужеда. Гьелъ бугеб жо буго. Нагалъун нуж гьа мадрасалде рачӀичӀо, гьанир цӀалдечӀо, гьаниб нужеца какичуралъул миллат гьабичӀо, гьеб жоялъул ниже щибниги букӀуларо. Амма нужеги нужер умумузеги букӀулаха. Гьелъ нуж гьанирги рачӀун, гьаниб лъазабулеб жо нужеца, гьимаха гьединан нужего батулеблъун, гьедин гьабизе ккола. Цо лъазабураб жо нилъеца гьаб диналъул лъазабураб жо, гьадаб жо цӀахъе ккукӀучула. Амма нилъеца далда гӀамал гьабулеб бугони, нужеда малъанаха, малъичӀищха каки чуризе, как базе. Гьададин малъухъе нужеца, миллатги гьабун гьадаб бадулеб бугонани, кидаго гьимаха нужер гьадаб жо нужеда кидани кӀучуларо. Нагалъун херлъизеги херлъун, цӀакъго унтун гьабизе кӀвечӀунани, гьимахалъги нужеца гӀумруялъ гьабулеб букӀараб жо, гьадаб жоялъул кири-иман нужее гьимахалъги букӀула. Гьанже Аллагьас нилъ цӀунагиха, Аллагьас нилъ, нилъер умумулги, нилъер хварал умумул, гӀададаби рукӀа, жиги цере ругел рукӀа, чӀехӀел рукӀа, гьадал нилъедаса руххулеллъун, хасго нилъер авараг нилъедаса вуххулеллъун Аллагьас нилъ гьаригиха. Нилъеца гьабунщинаб жо, нилъеца киб букӀа, кида букӀа гьабулеб бугебщинаб жо нилъеда, нилъер гьеб жо Аллагьасда бихьулебги букӀулебха. Нилъер гьеб жо малаикзабаз хъвадулебги букӀулеб. Вере, нужеца гӀадамасда бихьулеб гьечӀо, лъидаго лъаларулебги нужеца щибго жо гьабуге. Нилъеца гьабулеб бугебщинаб жо Аллагьасдаги Аллагьасул малаикзабаздаги рихьулеб буго. Даб цо хӀадисул къудусал буго, Аллагьас малаикзабаз абула мунагьал гьарул чиязе: «Нуж дихъа нечечӀо, нуж дир малаикзабазухъаги нечечӀо, амма нуж гӀадамазухъаги нечана». Гьимахалъ, гӀадамаздаса рахчун, нужеца квешаб жо гьабуна, нужеда кколев вукӀараб дида рихьулариланха. Аллагьасдасаги, гьимаха Аллагьасул малаикзабаздасаги нужеца гӀадамалищ кӀодо гьарулел рукӀаралилан гьагъанасеб жо абулеб буго Аллагьас. Кир ругонаниги нилъ Аллагьасда рихьулел рукӀулеха. Цоги нужеда рагӀарабищ даб? Нилъеда хадув вукӀула тун Аллагьас кӀиго малаик, Ракъиб, ГӀатидилан цӀар букӀула даза. Ракъиб вуго нилъеца гьабунщинаб лъикӀаб гӀамал хъвадулев, ГӀатид вуго нилъеца гьабунщинаб квеш гӀамал хъвадулев. Нилъ хун хадур аде рахъизарма нилъеда цере гьадаз хъвараб жо нилъеда цебеги лъулеб гьабилахъайилаги гьаб нужеца гьабунщинаб жойилан. Гьадаб кӀияб жо бурцезеги бурцулеб буго. ЛъикӀаб бергьун тарав ворчӀулев вуго, Аллагьасул рахӀмат, алжан, гурхӀел щулеб буго гьадасе, гьеб мехалъ гьаб квешаб бергьарав гьадасул талихӀ къулеб буха. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца цо жо абулеб маха, нилъ нилъго рукӀуларевлъи. Нилъеда цахӀ вукӀула кӀиго малаик, нилъер гӀамал хъвадулев, Ракъиб, ГӀатид, гьев кӀиявго малаик. Цоги руго хӀафазатул мукъаррабин илан Къуръаналъ абун буго. Цоги рукӀула Аллагьас нилъеда цадахъ тун 10 малаик нилъ цӀунизе. Кванар рахъала, квегӀаб рахъала, цеве-цеве, хадув, бутӀруда ацу, гъуркьан, гьеб мехалъ кӀалда цеве, бераза цеве, берал цӀунизе. Гьеб абулеб буго дал гьадазул бицулеб, гьадал малаикзаби нилъедаса цо рикӀкӀалъанила. Гьадал нилъедаса нахъе ани, гьадаб сагӀатала нилъила шаятӀиназги, жиназги нилъ тӀутӀунадула. Гьадал 10 малаик нилъеда цахӀ вугичӀони, нилъ гьединан гьадал шаятӀиназ нилъ чӀвадулаан хеккуха. Гьединан Аллагьас нилъ цӀунизе нилъеда цахӀ тарав 10 малаикги вукӀула. Дазаги букӀула нилъеца гьабулебщинаб жо бихьизе, бихьулеб. Гьеб гӀечӀого, гьеб мехалъ Аллагьасул буго Аль-Басирилаб сифат. Нужеца иман-ислам цӀалан гур цӀаличӀищ? Аль-Басар, Аль-Басирилаб сифат буго Аллагьас. Далъул магӀна щиб? Кинабго жо жинда бихьулев. Аллагьасдаса цо лахӀзаталъцин, цо рокъов жаниве бакъов канлъи речӀчӀараб, цо хӀур бахъуларищха гьадаб жиб-жибалъул гьадаб. Гьеб мехалъ кинабго жо Аллагьасда бихьулеб. Нилъеца гьабулебщинаб гӀамал, нилъеца гьабулебщинаб щиб гуреб, нилъер рекӀеда бачӀараб нилъер пикруцин, гьебцин Аллагьасда бихьула. Гьелъ нилъеца нилъер тӀоцебесеб бакӀазда Аллагьги, гьеб мехалъ бищун Аллагьасе хириял чиги, гьел рукӀине ккола нилъер бищун цебесеб бакӀаздаха. Ай, гьадаз нилъедаса щиб тӀалаб гьабулеб бугеб? Гьеб мехалъ гьадаз тӀалаб гьабухъе хьвадизеха. Гьеб мехалъ нилъ гьелъул миллатги букӀине ккола нилъеца, нилъеца Аллагьасда гьаризе ккола, БетӀергьан Аллагь, гьеб мехалъ дуе бокьухъе хьвадулеллъун гьареги ниженаха. Аллагьас гьединал гьареги гьанже нилъ киналго. Гьанже азе щибщин жо кьезе ккелаха. Гьанже къец гьабун кӀана гьадаб лъабаб группала жаниб тӀоцебесеб, кӀиабилеб, лъабабилеб щугъал лъималазе кьезе, хасал сайгъаталги руго нилъер, гьеб мехалъ киназего кьезеги ругоха. Гьанже даб хъвараб жо, Ибрагьим, щущу, бицеха даб щущу. Бице. Я, бице. Санги Рамазан нилъер, Аллагьас хъваматани районалде унев классалаги киназего беран. Дур классал лъил вара? Расулулла Абу-Бакр. Абу-Бакр классал тӀоцебесеб бакӀ общиялда кӀиабилеб гурищ тӀараб? Кинал классазда кӀиабилеб гуро. Лъабабилеб классалги, лъабабилеб общийги, щункъ классал. Дур гьадин, дав, АхӀмад Юрьевич АхӀмад. АхӀмадов Ханчук Яков. Баркала. Сулейман. ГӀабдулатипов вачӀун вуго. Бегуш Расулов. МугӀалим мусхъилла. Дуни мугӀалим. Шихабудин АхӀмад. Гьазул дав Гаджиев МухӀаммад ХӀажи. Жидав районалъ вучӀарав сасагьат Рамазаниха. Гьанже хас абун ав районалъ вучӀасеги уцӀусай гьат. Ваги гикӀудеб камер чун вачӀина гьанже. Гьанже ГӀусман вачӀаха цо. ГӀусманцин мавлидги цӀализе вугеб мехалъ, удал подаркаби кьезе руго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Рецц буго Аллагьасе, нилъеца хадусеб иргадулаб гьаб конкурс тӀубитӀана. Конкурсги букӀана ха нилъер какалаги какичуриялги хурхун, гурищха? Какги какичуриги гьеб буха нилъеда щивав чиясда 7 сон баралдаса нахъе эбел-инсуца малъизе кколеб, эбел-инсуца тӀад гьабулеб, малъизе тӀадаблъун букӀулеб жо. Гьанже хадубехун уже 10 сонде рахараб махалъ, какги кӀалги гьеб буха нилъеца бадулеб гьечӀунани, яги кквезеги кӀулеб букӀун кквечӀунани, нилъеда кьабизегицин бихьизабураб жо. Эб щибазе гьединан бугеб, гьедигӀан цӀакъил абунани, гьедигӀан хехго 14 сон бараб мах гурони, гьеб мехалъ нилъеда таб танани, мунагьги гьабуралъухъ кириги нилъее хъвалеб гьечӀунани. Щибабизе эб тулебил абунани, гьедигӀан хехго щибабизе эб байбихьизе кколелан нилъеда бихьула даб нилъер эбел-инсуца, инс-эменазха хуриб гъветӀ гьитӀинаб кӀвагӀаш чӀезе чӀун, гьитӀинадаб къунцӀула, хадуб кӀудеб гӀализа бицалъизегӀан, уба гъоркьахъа бицалъизегӀан, далъул чӀурал къунцӀун, къунцӀун, гьеб мехалъ берцинаб хӀал къачӀан, гӀемераб пихъги кьулеб, гьеб мехалъ гӀемераб мехалъ хвечӀого букӀулеб гьединаб гъветӀ лъун абула далъулха. Гьединан гуроха гӀадамалги гьитӀинаб къоялдаса нахъе хӀадурул рукӀула нилъ, дуре 14 сон бараб, 12 сон бараб заманалъ щвараб махалъ, гьеб махалъ рукӀинзе кинабго мухӀканго, камилго тӀубазабулеллъун. Киназаго нилъеда какги кӀалги, даб каки чурзе лъалаан, даб как базе лъалаанха. Амма нилъер гьаб конкурс нилъеда, нужеда бихьун батила, кинабниги мухӀканлъиги хал гьабун, тӀалаб гьабун, гьединаб къагӀидалсан гьабуна хадаб. Гьаб конкурсалъул цо квешаб жоги бицун телаха байбихьудаго, конкурсалъул квешаб жо букӀула, киналго бергьуларелъиха. КигӀан бокьананиги, гьеб конкурсала бергьуларо киналго. Бергьула бищун лъикӀ лъарал, бищун лъикӀ цӀакъ бахъарал, жудеца бищун кӀудияб цель лъурал чиха цере. Бищун цӀакъ бахъи, гьеб мехалъ нилъецаго хал гьабеха чамалъ, нилъеца Къоял жаниб цо-цо сагӀатгӀаги гьеб цӀал рекӀехъе лъазабулеб жо лъазабиялъе биччараб. Ялъунани къойил щуябго как балеб мехалъ, къойил щуго нухалъ бищун дагьабха каки чурулеб мехалъ, нилъеда бихьизабухъе, нилъеда малъухъе гьеб каки чурараб чамалъ нилъеца. Яги цебего лъалеб букӀараб хӀаласан аса бихьула абун, крантал гъоркьеги ун, рекерунги ун, гьединанги чурун, гьединанищ хӀадурун рукӀарал. ГӀумруялъго нилъеца гьабизе кколеб, нилъеда тӀадаб жо, гьеб мехалъ эб лъалелъун нилъ ругьуналлъун рукӀизе, гьединаб цо хӀила кинасеб жо буго гьаб нилъеца гьабураб конкурс. Нилъер гьединго абунаха, цель букӀизе кколила, ният букӀизе кколила кӀудияб жоялъе. Нилъеца цель лъезе ккола кӀудияб жоялъеха. Гьанже нилъер цель букӀун батани цохӀо конкурсалда тӀоцебесеб бакӀ кквезе, бергьарайилан цӀар щвезе, бергьарайлъун йикӀизе, цогидазаса цее ккарайлъун йикӀизе, гьеб жо абулеб буха тӀухьдул жаниб, гӀодобегӀанаб, гьеб мехалъ нахъе ккараб цель бугила. Даже бегьулареб цельгицин бугила гьебилан. Цель кинаб букӀизе кколеб нилъер? Цель букӀизе ккола, гӀумруялъго нилъеца гьабизе кколеб жо тӀоцебесеб иргаялда битӀун балелъун, битӀун гьабулелъун рукӀизе. Каки чуриги как байги. ГӀумру инагӀанги гьабулел рукӀун, гӀумру инагӀан мекъиги ккун, ахиралда нилъеца гьабуниланги тун гӀазабалъе кколелъун гьечӀо букӀине. Гьеле гьел чи, гьеб мехалъ, гьединаб кӀудияб цельги лъун, жакъа конкурсалда къвананиги, хӀакъикъаталда бищунго бергьарал чи, гьединаб битӀараб ниятги лъун, битӀараб цельги лъун, гьелда тӀад конкурсалда къокълъун чӀечӀого хадурехунги хӀалтӀарал чи руха. Гьелъ нилъер цоцадехун ракӀ хвей, ццин бахъин, гьеб мехалъ гьединаб жо букӀине бегьуларо. Къец букӀине ккола. Къец букӀине ккола. Амма хӀасад, цоцадехун ццин бахъи, квешлъи, ракӀ квешлъи, гьеб мехалъ дай цое цее ккун, дай цояла лъанила абураб жо букӀине бегьуларо. Гьелъ нилъеда гьоркьоб цоцадехун рокьукълъиги бижизабула, рокьукълъи бижараб мехалъ нилъер дин хвезабиги бижулзабула. КӀваралъулги целалъулги буго гьединаб жо. Гьанже гӀемер халат гьабичӀого, дица нилъер директор МухӀаммад ГӀарифиеги рагӀи кьела, гьас бицунелъухъ гӀенекке, цинги гӀенеккизеги гӀенеккун, гьеб мехалъ гьаниса къватӀире гьолма кӀочон тезе течӀого, хадурехунги гьелда тӀад ургъулелги, хӀалтӀулелъунги, жакъа конкурсалда бакӀ щвечӀила абун, яги чанго нуха бакӀ щвечӀила абун чӀечӀого, мехалъ жигиги тӀадегӀанаб гьеб цельги лъунха, Аллагь разилъиги, ахират щвейги гьединаб цельги лъун хӀалтӀизе киназда тавфикъ кьегиха. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ГӀалимзабаз бицулеб хъвадулеб букӀула тӀахьазда, гӀелму бугила нилъеца гӀамал гьабураб жо. Гьанже нужеца каки чуризе, как базе лъазабуна, жеги къецазе хӀадуризейилан абун лъикӀ лъазабуна. Нужеца гьадаб хӀадурараб куцалда, гьададинан нужеца гьеб жо бадулеб буго, нужеда гьеб кӀочоларо. Нужеда гьеб лъазе лъадула. Гьеб мехалъ, амма нужеца къецазда бихьизабизе лъикӀ хӀадурун, гьеб мехалъ нужго цохӀо хутӀараб база, цо аса бихьула абун, нужеда кӀочонги тула, гьеб мехалъ нужее дагьаб нилъее вагӀзабаз рагӀулаго каки чурал чагӀазе, каки чурал рукӀул чагӀазе, как бадул чагӀазе букӀулел кӀудиял-кӀудиял кираби, гьадаб жо нилъее дагьлъула. Нилъеца даб цебеккун хъенилъ ругеб бакӀазда бокьухъе абун, гьеб мехалъ къецазда лъикӀ абун, гӀадамал ругеб бакӀазда лъикӀ абун гьедин абулеб букӀунани. Гьанже нилъго цохӀо ругеб бакӀазда, нилъго цохӀо ругеб бакӀазда, нилъго цохӀо рукӀуларелха нужеда лъай. Къуръаналда буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. Ай, Аллагьас вукӀула нилъеда аскӀов чӀезавун кӀиго малаик, нилъеца гьабурабщинаб гӀамал хъвадулев. ЛъикӀаб гӀамалги хъвадула цуяс, квешаб гӀамалги хъвадула. Кирамун катибинилан малаикзаби руго дал. ЛъикӀаб гӀамал хъвадулесда цӀар букӀула Ракъиб, квешаб гӀамал хъвадулесда цӀар букӀула ГӀатид. Гьев кӀиявго малаик вукӀун нилъеда цадахъ кидаго. Нилъ гӀадамазда гьоркьор рукӀа, нилъго цохӀо ругеб бакӀазда рукӀа, кирго гьединан рукӀула. Гьадал чи нилъеда цадахъ. Гьанже нилъеца гьабураб Цо квешаб гӀамал, нилъеца гьабураб лъикӀ гӀамал нилъеда кӀочон тарма, къиямасеб къоялъ нилъ хвезеги хун, тӀаде рахъизар махалъ гьадаб жо нилъеда цебе лъула. Нилъеда цебе лъула, нилъер гьадал киналго гӀамалги рикӀкӀула, гьеб махалъ гьаб лъикӀаб рахъалда цӀикӀкӀун батарал рорчӀулаха, гьезие Аллагьасул гурхӀел, хасаб гурхӀел, алжан гьезие щула, гьеб маха абцуяб квешаб хъварал, квешаб гӀемерлъун батани, гьеб маха гьадал рукӀула талихӀ къварал чи. Гьел рукӀула гьеб маха кинабго талихӀ къварал чиха, мекъи ккарал чиги. Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги. Нилъеца гьабулебщинаб, гьанже талихӀ бугевги, талихӀ къваравги чи, гьев чи бечедав вукӀа, мискинав вукӀа, гьеб маха берцинав вукӀа, сурукъав вукӀа батӀалъи гьечӀо, талихӀги, талихӀ къосиги гьеб бакӀазда хал гьабула. Гьеб нилъер гӀамалги цӀан, лъикӀа гӀамалищ бергьарал, квеш гӀамалищ бергьарал, гьеб бакӀазда хал гьабула гьеб жо. Гьеб бакӀазда хал гьабула талихӀалъул. Гьелъ нилъеца нилъго цохӀо ругеб бакӀазда гӀадамасда бихьулеб гьечӀо, лъидаго лъалеб гьечӀолебги абун нилъеца жо гьабизе бегьуларо. Кидаго нилъеда лъазе ккола, нилъеда хадур малаикзаби руго. Гьанже гьеласдаги тӀадеги нилъеда иман-ислам малъанго нужеда малъищха? Дал Аллагьасе чӀезарел тӀадал сифатал руго гьечӀищха? Дуба гьоркьоб буго самигӀун, басирун. Бугур дуба гьоркьоб гьечӀищ? Далъул магӀна буго кинабго бихьулев, кинабго рагӀулев. Нилъеца гьабулеб букӀараб гӀамал, кинабго жо Аллагьасда бихьулеб букӀа нилъеда, нилъер. Гьабураб гӀамал щиб гурин, нилъер ракӀалде ккараб жо, нилъ щунда тӀад ургъулел ругел, гьебги нилъер Аллагьасда бихьулеб букӀулеб. Нужеда гьеб жо, нилъ гьеб жоялда щаклъицин бегьуларо. Цущинаб букӀула гьеб жо унго гьединилан, гьелацин нилъ щаклъизе бегьуларо. Щайгурелъул, нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьедин бицун буго. Дав авараг вуго нилъеда кинабго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб бицизе вачӀарав. Дас бицараб цебеса цебе бицизе ругел чи руго, дал нилъеда абулагури, нилъер имам ШафигӀи вуго, нилъер устарзаби руго гьечӀищха? Гьадал руго нилъехъе аварагасдаса кӀвараб эб щвезабурал чи, далги руго. Гьединал кьучӀал чагӀазасан гьедин бицун-бицун щун буго нилъехъеха. Гьанже Аллагьас нилъ талихӀаллъун гьарегиха. Гьеб мехалъ гьев аварагасги, аварагасдаса нилъехъе дин босун вачӀарал чагӀиги, нилъедаса, хасго Аллагьги нилъедаса разилъулел рохоллъун нилъ гьарегиха гьанже Аллагьас. Гьанже дал сайгъатал кьезе ккела гьанже азидал бергьарасе.